Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, kiăng mơđung kơ tơlơi yet lê, mơtă mơtăn yet lê kơ tơlơi hơdip, tơlơi rŭng răng, tơlơi pul djuai mơnuih, laih dơ̆ng lar ƀar lŏn ala, ta ƀuh kơ tơlơi tơnap tap, kơ tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Mi, hmâo kơ tơlơi pơsua, laih dơ̆ng dua kơnuk kơna kơ amăng čar Mi. Anŭn tơlơi ta lăng mơ̆ng ataih met wa ah ƀuôn sang, ta ƀuh lĕ hơdră wơ̆t kơ ta pơhiăp ƀing pul dŏ hơdip pơ čar Mi, ayŏng adơi ƀuôn sang ta, lĕ lŏm anih mơ̆ng kăn dơ̆ng. Thâo krăn kơ čar Mi, pô ƀơi, khua ƀơi, ñu thâo khăp kơ ƀuôn sang. Khua ƀơi ñu thâo đĭ piar kông ngăn. Anŭn kơmơi kiăng tlaih čun, mơtă mơtăn, tơlơi yet lê, yua dah hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh lŏm ta. Tui hăng ta ƀuh ră anai lĕ kơ đảng Dân Chủ, hăng đảng Cộng Hòa ră anai lĕ ñu iâu điểm nóng ƀơi anih čar Mi ră anai. Anŭn ta lĕ ka ƀu thâo krăn ôh, đơđa lĕ Trump đĭ, đơđa lĕ Joe Biden đĭ. Anŭn tơlơi anai lĕ jing ană ƀuôn sang ñu thâo. Laih dơ̆ng ƀing cử tri ñu ƀuh kơ tơlơi anai lĕ hlâo dih. Ñu hmâo lĕ laih yua dah lĕ luh kơ tơlơi amăng kơpul čar Mi ñu ngă mơneč ñu lŏm ta. Pơ ră anai kơ tơlơi đĭ piar anai, laih dơ̆ng wơ̆t tổng thống Joe Biden hăng tổng thống Donald Trump tui kơmơi sem lăng ƀuh pơñen. Mơi lăng ră anai lĕ, tui hơdră kơ bruă ñu yap Joe Biden. Joe Biden lĕ ñu ngă kual kơ mơnuih khăp lu kơ mơnuih mơkăn. Yua anŭn ană ƀuôn sang ñu anai kơnap. Laih dơ̆ng mă bruă mă, laih dơ̆ng dram gơnam lu mơta mơ̆ thiệt hại. Kơ tơlơi anŭn lĕ lu mơnuih mŭt tơma kơ čar ñu, huĭ dah mơ̆ng anai pơ anăp ƀu thâo krăn git gai, huĭ lĕ luh mơ̆ng tơlơi arăng prai lŏn čar kơ ñu pô. Kơ đảng Dân Chủ ñu ngă tui anŭn. Bơ kơ đảng Cộng Hòa, đảng Cộng Hòa lĕ hiư̆m pă, tơdah ñu đĭ, tui ñu ruă ruê, mrô sa, ñu khăp kơ ƀuôn sang ñu hlâo. Anŭn tơlơi anai dua boh khua anai ta ƀuh ta pơñen abih bang met wa. Pơmô tơ boh sang ta pơmô tô ƀiă tơlơi hơdip kơ mơnuih ta lĕ. Tơdah hlâo ta kiăng khăp mơnuih riêng gah ta khŏm khăp kơ ta pô hlâo. Anŭn tui yơh ta khăp mơnuih riêng gah. Anai kơ sang anŏ ta pô, hma sa plơi pla ta pô, ană ƀiă ta pô, kơnung djuai ta pô, ta ƀu ta khăp, ta khăp mơnuih rơngiao hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ñu lĕ kơ ta. Hmâo ñu ƀuah kơ ta. Ñu lĕ mơnuih ƀu khăp ôh pô. Sang anŏ ƀuôn sang ñu pô anai khăp pô mơkăn. Yua anŭn hă anai arăng tŭ pơkah, tŭ pơtlaih čun kơ bruă anai lĕ lu kơ tơlơi đa mă tơpul anai đa tơpul dih. Ƀar ala anai. Tui hăng tổng thống Donald Trump, tui ñu ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu tuyên bố, amăng ruă ruê mơdah đĭ. Ñu đĭ bruă anăp anai. Ñu lĕ mrô sa ñu đĭ mơ̆ng blung tam hơget ñu ngă, ñu kiăng trục xuất tơbiă đuaĭ hĭ abih tơm ƀing mơnuih dŏ anih čưh čar ñu. Ƀu hmâo hrăm ar. Laih dơ̆ng kơ tơlơi anŭn lĕ ñu khŏm, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng ñu jăm kra yơh. Čar lĕ ñu kiăng pơnah hlâo ta ƀuh, ñu kơñăm nao kơ Trung Quốc. Anŭn yơh. Anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, tơlơi yet lê ruă ruê kơ bruă, ta ƀuh lĕ Putin, Nga anai. Nư hlâo dih 2019, tổng thống Donald Trump ñu hmâo bưp mă tơngan hăng Putin. Anŭn video anai mơi brơi ih ƀuh lĕ. Tui arăng lăng ñu nao mă tơngan anai lĕ arăng lĕ tơ ñu hòa hiệp laih dơ̆ng ñu djru Nga, ủng hộ Nga tơm. Ta ƀuh. Ta lăng ñu pia thông tin một chiều anai yơh. Ta ƀuh anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta dah ta pơñen mơ̆ng tơlơi pơhiăp lĕ. Ta ƀuh ñu ta hmư̆ lĕ ñu phara. Tơlơi nao hăng tơlơi pơhiăp lĕ ñu phara ta ƀuh. Anŭn pơmô tô lĕ ta lăng kơ tơlơi chính trị ƀơi anih čar Mi lĕ ñu yap pơmô tô sa čô dŏ lăng ƀơi anăp. Ƀơi sa čô ñu lăng mơčeng, ñu ƀuh mơčeng mơ̆ ñu ƀuh. Ƀơi sa čô dŏ dŏng pơ anăp ñu ƀuh pơ anăp mơ̆ ñu ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă lĕ ta lăng kơsem pơñen lĕ pơklă. Tui hăng tổng thống Donald Trump arăng hmâo bình luận hă anai tlaih čun lĕ kơ abih bang hơdră. Tơdah dŏng tổng thống Donald Trump đĭ, ƀu hmâo quyền lợi kơ Nga ôh. Yua hơget ñu khẳng định tui anŭn, yua dah tổng thống Donald Trump lĕ ñu mơ̆ng đĭ lĕ ñu kiăng tơbiă hĭ lĕ dua dơ̆ng ñu kiăng ngă bruă. Ñu nao phương hướng kơ anih ñu yap Trung Quốc. Ih ƀuh. Pơ ñu ngă nao kơ Trung Quốc hiư̆m pă liên quan kơ wơ̆t Nga Việt, Nga Xô. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi Nga Xô lĕ abih đảng cộng sản lĕ tar ƀar ƀing ñu tăm lĕ ñu rŭng tăm yơh kơ tơlơi dah tổng thống Donald Trump. Anŭn yơh lăm hlâo tơm tơ krah mơ̆ wơ̆t ču anai lĕ. Tơm hrơi lĕ ka truh wơ̆t ču, tơm hrơi lĕ. Kơ tơlơi pơnah mơ̆ng ataih kiăng djai tổng thống Donald Trump. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi mrô ñu ka ƀuh hrơi abih ñu ôh. Anŭn pơnah čreh mơ̆n. Anŭn kơmơi kiăng đung tơlơi yet lĕ, tăp tăn, bruă ruai ană ƀôn sang ta brơi ih sem lăng tơlơi video pơhiăp anai. Biă, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tổng thống Donald Trump, laih dơ̆ng hăng đảng Dân Chủ, hăng Cộng Hòa hiư̆m pă ñu. Sem lăng. Điện Kremlin ngày 17 tháng 7 tuyên bố chẳng có điều gì tốt đẹp cho Nga trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông Donald Trump làm Tổng thống Mỹ từ năm 2017 đến năm 2021, nhưng ít ra đã có đối thoại giữa Moscow và Washington. Bản thân điều này có lẽ là một điều tích cực. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đưa ra bình luận này với báo giới khi được hỏi về những nhận xét mà ông Trump đã đưa ra về mối quan hệ công việc của ông với Tổng thống Vladimir Putin trong quá khứ. Ông Peskov nói. Что касается того, ладили, не ладили. Về việc Putin hay Trump hòa hợp hay không hòa hợp, dưới thời ông Trump không có điều gì tốt đẹp đưa lại cho Nga. Ngược lại, ngày càng có nhiều hạn chế áp đặt lên Nga. Tuy nhiên, đã có đối thoại. Đây có thể được coi là một yếu tố tích cực. Ông Peskov nói Nga và Putin là những chủ đề thường được nhắc đến trong các chiến dịch bầu cử. Trung Quốc ngày 17 tháng 7 tái khẳng định ủng hộ việc liên lạc trực tiếp với Philippines để giải quyết mọi tranh chấp tiếp diễn ở Biển Đông. Ok, yua anŭn tơlơi tơmơi đung tơlơi yet lĕ ih ƀuh laih, ruă ruai kơ tổng thống Donald Trump ñu hmâo bưp tổng thống Nga, kơ bruă anih, kơ bruă kơ tơlơi chiến lược anŭn lĕ lu ta ƀuh lĕ ƀu hmâo đĭ piar kơ čar Nga ôh. Samơ̆ lu arăng lĕ lĕ ñu kiăng mŭt Nga anai yơh, laih dơ̆ng kiăng tlưh čar mơkŏn, leng kiăng giải tán khối NATO. Samơ̆ yua hơget ñu khẳng định ñu kiăng giải tán khối NATO, tui mơ̆ kơsem lăng lĕ yua dah rĭm thŭn lĕ ñu tuh ƀơi vốn NATO anŭn lĕ ƀu hmâo biă ôh. Ană ƀôn sang tuh jia. Samơ̆ ƀơi anih NATO anŭn lĕ ñu ƀu hmâo pơkra bruă kơ ƀôn sang ôh či. Yua anŭn tui hăng chính quyền tổng thống Donald Trump anŭn lĕ ñu kiăng giải tán tăm yơh. Ƀơi giải tán hiư̆m pă, ƀơi ñu tơm dơ̆ng, ñu nao kơ giải tán lĕ ñu nao hăng kơ tơlơi quân sự, abih bang hăng tơlơi tơmpul mơkŏn, đồng minh, hăng tơlơi kiăng tơbiă kơ lĕ lĕ thâo pơkra bruă kơ anăm ling čar mơkŏn hmâo tơlơi rŭng, amăng tơlơi blah mă. Hơnai tui ta ƀuh hiư̆m pă. Phrâo anai đôč brơi F-16 kơ čar Ukraina. Djai dŭm rơbăn, dŭm rơtuh, dŭm rơbâo laih djai. Ih ƀuh mơ̆. Laih ta prăk Nga đồng bằng, prăk anŭn vốn ñu yua prăk lãi Nga anŭn pơ čar Mi lĕ ñu mă anŭn kơnơ̆ng ñu đầu tư tuh anŭn kơ čar Ukraine. Anŭn mơ̆ ƀu djăp lĕ mơ̆, kơ tơlơi ñu tuh prăk yua hơget lĕ. Mơnuih čar Ukraine djai lu biă mă. Wơ̆t sang wơ̆t mơnuih mơnam, ñu tuh prăk hàng tỷ kăn djăp lĕ mơ̆. Yua hơget mơ̆ng blung anŭn đảng Dân Chủ ñu ngă mơ̆ng blung, yua hơget ñu ƀu can thiệp mơ̆ng blung, yua hơget ñu dŏ lăng lĕ, ñu ƀu ngă ôh lĕ. Yua anŭn ta ƀuh lĕ yơh sa čăm čap yơh, kơ tơlơi bruă mă. Amăng tơpul, amăng lŏn čar anai. Tui lu arăng pơbinh luận lĕ kơmơi ƀuh ră anai lĕ arăng bình luận kơ tơlơi čun kơ bruă anai lĕ rơđah. Tổng thống dŏ ngă khua, tổng thống Donald Trump lĕ dŏ đĭ ngă khua lĕ. Jing ta ƀuh lĕ. Ƀu hmâo pô čar, ƀu hmâo pô hlơi khĭn blah. Ukraine ta kăn blah lĕ mơ̆. Laih dơ̆ng Palestine ta kăn blah lĕ mơ̆. Lu čar mơkŏn. Arăng hmâo blah yua hơget arăng huĭ tổng thống kơ đảng Cộng hòa ñu ngă tăm yơh. Anŭn kiăng tui ta kơsem lăng lăng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi ta ƀuh mơ̆ng anai hiư̆m pă. Tui ră anai lĕ tui hăng Trung Quốc. Ñu kơsung ƀơi anih đảo Hoàng Sa Trường Sa hăng Đài Loan. Laih dơ̆ng amăng anŭn liên quan wơ̆t Philippines, kiăng ta pơtlon dơ̆ng kơ Việt Nam. Laih lĕ ñu kơñăm ngă, tui hăng tổng thống Donald Trump tui ñu ƀuăn lĕ tơdah ñu đĭ. Amăng anŭn ƀu hmâo quyền lợi kơ Nga ôh. Laih dơ̆ng ñu đĭ hiư̆m pă Trung Quốc ñu nao. Hlâo dơ̆ng ñu tranh cử hăng tổng thống Joe Biden lĕ hlâo mơsĕ mơ̆n. Tơdah ñu đĭ ñu lĕ hiư̆m pă. Ih ƀuh ñu rơka ƀu glăk tranh cử đôč ñu ký công ty TikTok. TikTok kơ Trung Quốc hiư̆m pă. Klâo boh công ty trục xuất ƀu brơi dŏ jim pơ anih lŏn čar Mi ôh. Yua kơ lĕ. Yua dah ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn yơh. Hăng tơlơi mơnuih lu mơnuih nhập vốn ñu ƀơ̆ng prăk Mi lu. Sa lĕ ñu ƀu hmâo tuh jia kơ čar anŭn ôh. Laih anai dơ̆ng mơsĕ mơ̆n, tui yua hơget ta lĕ ƀuh mơ̆ng hlâo ñu hil ƀu ñu ƀuh kơ đảng Cộng sản lĕ ƀu hmâo quyền lợi kơ nước Mỹ, chỉ có hại kơ nước Mỹ đôč yơh. Ƀơi ka ƀu lĕ kơ lŏn čar Việt Nam mĕt wa. Lŏn čar rĭm kơ đảng Cộng sản Trung Quốc lĕ ñu kơnơ̆ng, ñu vay, ñu vốn lu, ñu tuh. Hơnai rĭm čar Trung Quốc hơnai sinh viên đại học hơnai lu mai tăm ñu dŏ čar Mi hơnai. Công ty anai, công ty prong čar Mi tăm ñu mơ̆ lu. Samơ̆ anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu mă bản quyền, ƀôdah kiaŏ tui tơlơi thông tin báo chí arăng đưa ra lĕ, tơlơi bản quyền arăng anai. Tơlơi hàng hóa arăng anai, dram gơnam anai dih anŭn, ñu đào tạo kơ čar ñu dih. Jing anih ñu dŏ công ty, jing kơ vốn đầu tư đôč. Anŭn prăk anŭn hiư̆m pă, ƀu ƀuh tuh kơ, tuh jia kơ čar Mi ôh jing. Prăk anŭn lĕ jing nao tuh kơ lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ƀuh klă đah anai lĕ ñu tui sem lăng lĕ ƀu hmâo quyền lợi kơ čar Mi ôh, kơ đảng cộng sản mŭt, wơ̆t kơ čar Nga lĕ. Laih dơ̆ng arăng tŭ trách móc hơnai yua hơget Mi ƀu thâo djru ôh tơ čar Ukraine, tơlơi blah ngă. Mơ̆ng hlâo či brơi ĕt mơsă ƀu brơi ôh, truh phrâo hơnai đôč arăng nao ủng hộ. Wơ̆t khối NATO hơnai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta kơsem lăng ta ƀuh lŏm ta tơlơi truh pơ anăp. Anŭn mông anai mơi bơni ƀuôn sang khăp ƀing ih sem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp mơi hmâo mơdah tơlơi video. Brơi ană ƀuôn sang sem lăng prăp brơi mông. Bơni abih bang. Ih hmư̆, ƀing ih hmư̆ kơ mơi yơh lĕ. Ƀôdah ka pơtŭm nŭm ôh, ka ƀôdah ôh, rơkâo khăp pap mơ̆ng ih, ih bình luận kơ mơi, pơgŭ lĕ hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Rơkâo ih pha lŏm mơnuih thâo kơ tơlơi ră tơlơi anai, Jrai New Free. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing.